Obo, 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 bai thangna bo. Kwrwi, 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 abo thung thik. Obo roile tam, tam lab tong. Chara rwna bagwi simi se aswk. Rega to extra sinam le. Rega to jephru block ni o village council ni rega phaio aphuru khai. Rega bo. Bono chara le kaiha material se maya kho. Chara kaimani. Kale kisi kri kable. Ani bo kowai bagan tongo, ang bo sible, ang bo kowai kai. Jang phaika pho jang. Ar bwswk, ekta project cost bwswk 36,000 ni khamo. Bwswk bwswk se bole abo? Na oro bo de gopla tongo sadi hai se. Duijon bumui work order nongkhorjak. Ekta bagan norok mili khaidi hin oro bo tongkho abo naidi. Hai khe wngya bole. Oro to tongo boni. Ha, oro. Oro doni. Immature chara mang siko. Obo, obo beneficiary. Oro to khoroksa bo na. Obo bahai khe thangna bo, obo bahai khe thangna bo, obo. Koita polybag oro? 300 ta. Ha? 300 ta. Koita elo tongkha? Bahai khe thangna bo, obo. Elo koita oro? Bo thangsa se ma de manno. Bo to ang samani chara to tong. Bwswk rang oro spend wngkha? Rang da. Rang bwswk khoros wngkha? Se kono. 200 bwswk, 203 nai. Na, norok to 35,000 taka completed khaijak norok. Samung complete khaijak. Hingke norok completed ya hin sidi oro. Na, thangsa se mano, mano. Oro completed rijak, oro completed rijak, oro completed rijak. O ongoing obostha bahai tongo na. Acha, tai biyang tong noni thangwi. Ang khaina.